2013 yılında ben üniversite öğrencisiydim Isparta'da. Ev sahibi beni evden attı, kısaca geçeyim. Sonrasında ben Hera'yı o gece sokakta yatmam gerekiyordu. Gidecek kimsem yoktu. Hera'yı gözümün önünde sokağa attılar. 45 günlüktü o zaman. Hayvanlara bu kadar bağlayan olayı sorarsan ben 2015 yılında aldatıldım. Dedim ki hani adama bakayım. Kimmiş? Yazarı neymiş? Bana kitabı veren adam. Dedim adam Ne kitabı diyorsun? yazmış, dağıtıyor okunmuyor diye. Ne diyorsun ya? Adam 2008 yılında trafik kazasında ölmüş. Ben bu olayı 2015'te yaşadım. Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Bugün Türkiye'deki en fenomen köpekle birlikteyiz. Hera ile birlikteyiz. Değerli dostlar, Hera sosyal medyadaki en fenomen köpeklerden birisi. Aynı zamanda Hera'nın babası yanımızda. Halil İbrahim burada. Halil İbrahim'ciğim öncelikle merhabalar. Nasılsın kardeşim? Merhaba abi, İyisin? hoş geldin. İyiyim çok şükür. Sen nasılsın? Çok şükür. Koşturmaya devam. Halil İbrahim'le biz tesadüfen Kürşat kardeşimin klip çekiminde tanıştık. Onlar da sağ olsun Papi Malines TR burada. Onların çiftliğinde çekim yapıyoruz. Eyüp kardeşim. Klipte oynaması için güzel bir Malines getirmişlerdi. Amiral. O da harika bir köpek. Değerli dostlar, zaten Hera'nın takipçileri Hera'yı tanıyor. Halil İbrahim'i tanıyorlar. Bizim takipçilerimizden tanımayanlar vardır. Öncelikle Halil İbrahim, seni bir tanıyalım. Devamında da Hera'yı tanıyalım. Abi adım Halil İbrahim. Sosyal medyada Hera'nın babası olarak biliniyor. Takipçilerimizin çoğu, hatta büyük bir çoğu Hera'nın babası ismiyle tanıyor bizi. Hera 9,5 yaşında, ben 30 yaşındayım. 2,5-3 senedir sosyal medyadayız. Bu şekilde ilerliyoruz Hera'nın babası ismiyle. Süper. O zaman bizim takipçilerimizden Hera'yı tanımayanlar Hera'nın neler yaptığını hep birlikte bir görsünler mi? Bir Hera'yı izleyelim. Sen karda oynamayı çok mu seviyorsun? Çok mu seviyorsun karda oynamayı? Yat oyna hadi. Hadi yat. Oyna hadi oyna. Hadi oyna. Oyna hadi oyna. Abo Kaylo geldi. Yat saklan. Saklan çabuk. Saklan. Saklan çabuk. Çabuk. Saklan lan saklan geldi lan. Saklan çabuk lan. Bir şey diyeceğim. Bir oturur musun oraya? Bir otur önce. Bak sakin ol, tamam mı? Bir şey söyleyeceğim sana. TikTok'takiler seni unutmuşlar. Yemin ediyorum. Bir de demişler ki dur bir söyleyeyim. Bir dur. Hera eğitimsiz demiş. Bir de çomak göstermişler sana. İyice göstermişler. Ya. Halil İbrahim, bildiğim kadarıyla hem senin hem de Hera'nın ilginç bir hayat hikayesi var. 9 yıl oldu herhalde değil mi? Siz bir aradasınız. 9,5 sene Hera oldu. kaç günlükken geldi? Nasıl tanıştınız? Devamında neler yaptı? Bu kadar milyonlarca takipçiye nasıl ulaştı? Bize birazcık anlatabilir misin bu süreci, bu serüveni? 2013 yılında ben üniversite öğrencisiydim Isparta'da. Ev sahibi beni evden attı, kısaca geçeyim. Sonrasında ben Hera'yı o gece sokakta yatmam gerekiyordu. Gidecek kimsem yoktu. Hera'yı gözümün önünde sokağa attılar. 45 günlüktü o zaman. Birisi kız arkadaşına hediye olarak alıyor. Sonrasında tartışıyorlar. Sokağa bıraktı. Biz de sokaktan sahiplendik. O zamandan beri beraberiz. Sonrasında sosyal medyada 2,5 senedir aktif videolar çekmeye başladık. Hera ile aramızdaki bağı, işte sokak hayvanlarına olan duyarlılığımızı, Hera'nın yeteneklerini insanlara göstere belli bir kitleye sahip olduk. Öğrencilik gerçekten birçok kişi için zor. Sen evsiz kaldın, Hera evsiz kaldı. Aslında çok güzel bir noktaya parmak bastın. Bugün ülkemizde birçok kişi ya işte kız arkadaşına ya doğum günü hediyesi olarak ya da çocuklarına karne hediyesi olarak bu dostları görüyorlar. Bunlar bir cansız varlık değil, bir nesne değil. Aynı şekilde hissiyat taşıyan, duygu taşıyan, neredeyse bir evlat kadar, ki senin de evladın, ömür geçireceğiniz canlılar. Bir insanın sorumluluğu kadar sorumluluk alınması gerekiyor. Sonra maceranız başladı. Ev bulabildiniz mi bari Hera'yla? Abi bir gün sonrasında şöyle, ben bir gün sonrasında zaten maaş alacaktım. Kiramı ödeyemediğim için evden atılmıştım. Bir gün sonrasında maaşımı aldım. Gittim, beraber ev tuttuk. O şekilde devam ettik. İnanılmaz zeki bir Golden. Birçok şey yapıyor. Hatta Eyüp burada sahibi yokken ufaktan bir şikayet durumu vardı. Hatta varsa o videoyu da buraya ekleyelim. Hera'ya sanırım vurmuşsun. He? Vallahi Hera'nın takipçileri linç ederler seni Eyüp bak. Şaka. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben yokken bu çocuğu niye dövdünüz? Oğlum nasıl dövüyoruz, manyak mısın sen oğlum ya? Köpek yalan söyler mi? Söylemez mi? Ben mi yalan söylüyorum? Kim dövdü oğlum seni, göster. Bu mu dövdü? Vay eşşoğlu eşek. Bir küfür et ona. Söyle. Neresine dövmüşüm? Neresine dövmüşüm? Nerene vurdu, göster. Nerene vurdu? Bakayım bak. Kafaya vurdu.
Hera'nın birçok marifeti var. Hakikaten süper bir köpek. Mesela bu her köpekte olan bir durum değil bana göre. Evet, köpeklerde eğitim çok önemli. Kesinlikle buna katılıyorum ama bazı köpekler şöyle bir tabir var. Hani içine insan kaçmış diyoruz ya. İnsandan öte algı gösterebiliyorlar. Senin hiç böyle özel anların var mı? Seni bile şoka sokan diyalog var mı Hera ile aranızda? Yani abi bazen öyle bir şey yaşadım ki benim böyle tüylerim diken diken olduğum dediğim bir an var mı Hera ile aranızda? Abi şöyle, bizim her günümüz öyle geçiyor zaten. Eğitim çok önemli evet ama içine insan kaçmış gibi bir durum var. Hera'da 2 gün sonra, sahiplendikten 2 gün sonra ben internetten isimler buldum. Ve kendi ismini seçmesi için Hera'ya fırsat verdim. Hep ona bir birey gibi davrandım. Aslında biraz da o yüzden Hera biraz içine insan kaçmış gibi. Mesela internetten isimleri buldum. İşte sayıyorum, hangisine dönüp bakarsa, atıyorum Ares, atıyorum Karabaş. Hangisine dönüp bakarsa, tepki verirse ismini kendi seçmiş oldu. Hera deyince tepki verdi. Hera olarak kaldı ismi. Hep bugüne kadar bu şekilde devam etti bu durum. Sonra yani ne zaman özel bir köpek olduğunu keşfetmeye başladın? İlk günden itibaren belli ettin mi bunu? Şöyle söyleyeyim, benim ağladığımda yanımda, güldüğümde yanımda. Ağlıyorum mesela, koşa koşa geliyor, yüzümü yalıyor. Bu çok değişik bir durum. İlla ki her köpek yapar ama Hera'nın biraz duygusal bir bağ olarak farkı var aramızda. Benim ona davranışlarım, çok üst düzey bir bağ var aranızda. Benim ona davranışlarım onu biraz bu hale getirdi diye düşünüyorum ben. Peki ondan sonra üzerine neler kattın? Mesela ilk yapmaya başladığı şey neydi? Her klasik temel başlangıç gibi otur kalk bekleden mi başladın sen de? Yoksa öyle bir konsepte gitmedi. Yani ben merak ediyorum çünkü çok fazla şey yapıyor arkadaşlar. Hera küfür edebiliyor, Hera hareket çekebiliyor. Bu tarz şeyler yapıyor. Onun dışında yaptığı birçok şey var sosyal medyada. Yani mesela sen de dedin Hera otur falanla mı başladı bu iş? Abi şöyle, ben 1 yaşına kadar Hera'yı hiçbir şekilde eğitmedim. 1 yaşında bir arkadaşımızın Golden'ı vardı. Hera da evde. Köpek evet her şeyi biliyor. Otur diyor, oturmuyor. Yat diyor, yatmıyor. Karşısına başka bir, yani liderlik olayı en başta dikkatimi çekti benim. Yat diyor, yatmıyor. Başka biri dediği zaman yapıyordu. Dedim benim köpeğim böyle olmamalı. 1 yaşında başladım ben eğitime. 1,5 yaşında pati vermeyi öğrendi Hera. Hera patini verir misin bana? Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok iyi. Bildiğim kadarıyla ulusal basına da çıktınız. Evet, birkaç kere. ATV'ye, Show TV'ye falan da çıkmış olman lazımdı. O nasıl oldu? Yine TikTok'tan mı başladı macera? Abi TikTok'tan önce ben sokak hayvanlarıyla birkaç kere Hera varken yine haberlere çıktım. Sonrasında işte Hera'nın yetenekleri, biz Niğde'ye ilk taşındığımızda, bu arada biz Niğde'ye sokak hayvanları için taşındık. Isparta'da belli işimi, düzenimi bırakıp bir anda ben Niğde'ye yerleştim. Niğde'de beslediğim 300 tane sokak hayvanı vardı. Müthiş. Niğde'ye yerleştikten sonra böyle bir belli ilerleme gösterdik. Niğde'ye yerleştikten sonra sosyal medyaya girdik. Niğde'ye taşındıktan atıyorum 1 hafta ya da 10 gün sonra Anadolu Ajans röportaj yapmak istedi bizle. Onlarla Hera'nın yeteneklerini gösterdik. Sonrasında sosyal medyaya girdik. Hera çok sevildi. İlk paylaştığım video 1 milyon izlendi benim. Çok iyi. Sonrasında yavaş yavaş ilerledi. Ama sen de gerçekten çok yüreği güzel bir adamsın. Biz daha tanışalı 2 gün oldu. Bir arada çok fazla vakit geçirme fırsatımız olmadı ama ben insan psikolojisinden biraz anlayan bir adamım. Sen tut, üniversitede zor şartlardayken Hera'yı sahiplen, devamında sokak köpeklerini, aslında sokak köpeği tabirini de ben çok doğru bulmuyorum da sahipsiz dostlarımıza diyelim. Sahipsiz dostların sahibi normal şartlarda devlettir. Evet. Dünyanın her yerinde bu uygulama bu şekilde yapılıyor. Kısırlaştırmayı ben öyle ya da böyle kesinlikle doğru buluyorum. Kesinlikle kısırlaştırma yapılmalı. Bunlarla ilgili organizasyon yapılmalı. En azından popülasyon belirli bir dengeye alınmalı. Ama tutup agresyon göstermediği sürece, bir insana karşı saldırganlık göstermediği sürece canlıları oradan alıp götürüp kafeslere tıkmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Bunlar benim bireysel görüşlerim. Çok İnşallah umarım aynı şekilde de bu devam eder. Bir canlı bulunduğu yerde ekmeğini, suyunu temin edebiliyorsa, kendine ait bir sokak hayatı varsa ve kimseye zarar vermiyorsa aynı hayatına kısırlaştırılarak devam etmesi gerektiğine inanıyorum. Siz de herhalde bu yönde faaliyetler gösteriyorsunuz değil mi? Tabii ki abi, tedavi, kısırlaştırma, besleme, aşırı derecede koşturuyoruz bunlara. Vallahi helal olsun. Şu an neden İstanbul'dasın peki? Niğde'den buraya geliş hikayen nedir? Şöyle, Niğde'de Hera'nın bir tümörü olduğunu biz fark ettik. Sonrasında Hera ameliyat oldu. Tümör alındı ve bize iyi huylu olduğu söylendi. Daha sonra Hera düşüşe başladı. 3 gün boyunca hiçbir şey yemedi, kusmaya başladı, hareket edemez hale geldi, kan değerleri çok kötüydü, karaciğer değerleri çok yüksek çıkmaya başladı. Biz zaten buradaki veterinerimizle sürekli irtibat halindeydik. Sonra kalktık İstanbul'a geldik. İstanbul'da Hera'nın akciğer kanseri olduğu ortaya çıktı. Geçmiş ve olsun. çok ileri düzeyde olduğu ortaya çıktı. 2 aydır falan burada onun tedavisini görüyoruz. Yani şu anda gerçekten seni psikoloji anlamında yoran bir süreç olduğu için bu konuda da çok üzerine gitmek istemiyorum ama eminim ki Hera'yı takip eden milyonlarca kişi bu süreci senden öğrenmek istiyorlardır. Sen de onlara olması gerektiği şekliyle aktarıyorsundur diye tahmin ediyorum. Ne yaptınız peki şu anda tedavi için? Şöyle detaylı olarak anlatayım ben size. İstanbul'a geldikten sonra ilk olarak kan değerleri düzeltildi Hera'nın. Kan değerleri normalde en az 5,5 milyon kan hücresi olması gerekirken Hera'da 2 milyondu. Ekse yakındı yani. Akciğer değerleri maksimum 78 olması gerekirken Hera'da 780 çıktı. İlk olarak bunlar düzenlendi. Sonrasında tomografiye girdi. Tomografide akciğerdeki lekelerin kanser hücresi
olduğu ortaya çıktı. Metastaz olduğu ortaya çıktı. Sonrasında bir 10 gün bekleme süremiz vardı. Çünkü kanserin türünü biz bilmiyorduk. Alınan parça patolojiye gitmediği için ne kanseri olduğunu bilmediklerinden dolayı bir belli kemoterapiye başlayamıyorlardı. Hangi ilacı kullanacaklarını bilmiyorlardı. Ama gerçekten Türkiye'nin en iyi 5-10 veterineri bir araya gelerek Hera'nın durumunu yorumlayarak hangi kanser türü kasık bölgesinde tümör yapar, hangi kanser türü kasık bölgesinde tümör yaptıktan sonra akciğere sıçrama yapar. Bunlar araştırılıp doğru ilaç bulundu. Dün değil önceki gün, 2 gün önce ilk kemoterapisini aldı. Şu an yurt dışından bir ilaç getirtiyoruz. 3 hafta Türkiye'deki ilacı kullanacak. 3 hafta sonra yurt dışından gelen ilaçla devam edecek. En azından kanseri tam olarak durduramasak bile şu anki halini koruyabilmek adına hani yaşayabildiği kadar şu anki haliyle yaşasın diye bu şekilde tedavisi uygulanıyor. Sen zaten özverili bir adamsın. Umudunu yitirmeden elinden gelenin fazlasını yaptığının çok net farkındayım. Zor bir süreçtesin. Kemoterapi almış bir köpekten de çekim yapmayı kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Senin de bildiğim kadarıyla bir YouTube kanalın var değil mi? Evet. O bilgileri de buradan geçelim. Takipçilerin aynı şekilde sürecin devamını buradan izleyebilirler mi? YouTube'a video çekiyor musun? Bilmediğim için soruyorum bunları. Şöyle biz normalde YouTube'a Hera'nın babası kanalına eğitim videoları çekiyoruz. Ama sonrasında benim diğer köpeğim Belçika Kurdum Malinois Moka kanlı ishal olmuştu. Onun sürecini anlatalım diye aslında biz bir YouTube videosu hazırladık. İşte kanlı ishal süresinde neler yaşadık, nasıl atlattık gibisinden. Sonrasında Hera'nın durumu çıktı tam üstüne. O yüzden Zor günler aşırı geçiriyorsun. derece yoğunluktan dolayı, çocuklarla uğraşmaktan dolayı YouTube'a ağırlık veremedik aslında. Ama Hera'nın tüm sürecini, Moka'nın tüm sürecini, eğitim videolarını, nasıl tedavi gördüğümüzü, neler yapıldığını hepsini detaylı olarak YouTube kanalımızda anlatacağız. Şimdi şöyle bir gerçek var. Hera'nın babası her ne kadar sen olsan da Hera'nın çok fazla seveni ve çok fazla takip edeni var. O yüzden insanların bu süreci senden birlikte yaşamaları bana göre en doğal hakları. Hani bunu ne derece aktarıyorsun onları bilmiyorum. Yaşamaları en doğal hakları. Biz şu anda Hera'ya özellikle yapabildiği marifetleri gösterttirmiyoruz arkadaşlar. Çünkü bir tedavi sürecinde hayvanın zaten enerjisi düşük. Hatta şu anda oturması bile inşallah onu yormuyordur diye düşünüyorum. O ben. ayakta uyumayı çok seviyor. Ayakta uyumayı mı seviyor? Uyuyor musun sen şu anda? Ben aslında uyuyorum. Çok kısa bir şey yapabilir miyiz onu yormuyorsa? Tabii. Burada Hera, oturduğu yerden hiç bozmadan. bir şey diyeceğim. İzleyenlere şimdi şöyle abi, Hera bunu Niğde'de öğrendi. Niğde'de çomak kelimesi vardır. Affedersin, nah çekmek. Ona çomak diyorlar. Hera bir çomak göster. Bir de küfür et. Söyle. Gof yap bir. Hani bir gof? Yorgun. Yapmayacağım diyorsun ha. Sen yorulma yeter ki. Peki kemoterapi kaç seans devam edecek? Bilgin var mı? Abi şöyle 3 seans alacak ama bu 3 seans aralıklarla alacak. Şimdi kemoterapi hayvanı aşırı derecede düşürüyor. Evet. Böbrek değerleri, kan değerleri, Hera'nın ayrıyeten kalbinde DCM denen bir sıkıntı var kasılma hızında. Bunu düşürdüğü için şimdi pazartesi atıyorum kemoterapiyi alıyor. Sonraki 3 hafta kan değerleri normale dönmesi için her gün normal serum kullanıyor. Serum ve işte karaciğer destekleyici ilaçlar alıyor. Sonrasında tekrar kemoterapi, tekrar 3 hafta. Tedavi süreci, tekrar kemoterapi, tekrar 3 hafta. 3 hafta bu şekilde kemoterapi alacak. Sonrasında yurt dışından getirdiğimiz ilaçla 6 ay boyunca devam edecek. Senin için özel değilse bu sürecin tedavi maliyeti nasıl gidiyor? Yani sakın yanlış anlama. İlgiyi buraya çekmek adına değil. Bu kadar ciddi bir emek ve efor sarf ediyorsun. Bildiğim kadarıyla da bu tarz ilaçlar oldukça pahalı. Kalkabiliyor musun sürecin altından? Abi şöyle, takipçilerimiz gerçekten çok sağ olsun. Bugüne kadar ben zaten elimden geleni yapıyorum ama yetişemediğimiz yerde de her zaman el atıyorlar. Şöyle söyleyeyim, bugünkü gönderdiğim bu ilacı biz bugün sipariş ettik, yurt dışındaki ilacı. O ilacın maliyeti hariç 200 bin lira harcadım rahat. 200 bin Evet, TL. yani 1,5 aylık bir süreçte. Çok ciddi. Hera, sen çok güçlü bir köpeksin. Sen hayata zaten zorluklarla başlanırsın. Zorluklarla hayata başlayanlar güçlü olurlar biliyor musun? Çünkü zorluklar insanları güçlendirir. Seni de güçlendirmiştir. Allah'ın izniyle bu süreci sen atlatacaksın. Ömrün uzun olsun. İnşallah daha uzun seneler babanla birlikte yaşamaya devam edersin. Aslan parçası seni. Peki benim senden bir ricam var. Bu videoda izleyenler, yeni köpek sahiplenenler ya da köpeğinden birlikte yaşayanlar, bu konuda onlara önerilerin nelerdir? Çünkü sen sokağa atılan bir hayvanı sahiplendin. O senin evladın oldu, oğlun oldu. Senden birlikte de birçok kişinin oğlu oldu. Aynı şekilde birçok kişi için de örnek teşkil eden davranışlarda bulunuyorsun. Bizim izleyenlerimiz için de neler demek istersin? Şöyle söyleyeyim, hayvan sahiplenmeden önce gitsinler sokak hayvanlarını bir beslesinler. Ne şartlarda yaşadığını görsünler. Bir mamanın onları ne kadar mutlu ettiğini görsünler. Ondan sonra hayvanlarını sahiplensinler. Nasıl sahiplenmek istediklerini öyle karar versinler. Özellikle satın alanlara sesleniyorum burada. Sonrasında hayvanlarına dediğim gibi bir hayvan olarak değil, birey olarak. Çünkü şöyle söyleyeyim, bir insan evladından benim gözümde
de. Çünkü beni linçleyenler olacaktır ama çok daha ilgi isteyen bir varlık. Çünkü bir insan bebeğin doğuya atıyorum. Belli bir yaşa geldikten sonra kendi ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Anne tuvaletim geldi, anne çişim geldi ya da anne acıktım diyebiliyor. Ölene kadar bize muhtaç. Aramızda bir iletişim dili var. Tabii ki. Sen tabii bu iletişim dilini nasıl yapıyorsun? Ben onu merak ettim. Herhalde o kısmını anlatmak istedim. Şöyle, ben hareketlerinden anlıyorum. Atıyorum çişi geliyor, kapının önüne gidiyor, kapıyı açmaya çalışıyor. Açamadığı zaman geliyor patiyle bana vuruyor. Ben uyanmıyorsam Eyüp abiye gidiyor, patiyi vuruyor. İşte hani kapıyı açın ben gideceğim. Kapıyı açıyoruz, burada geziyor. Atıyorum tuvaleti geldi. Ya da acıktığı zaman gidiyor mama kabını gösteriyor. Olmuyor, mama kabını tutuyor önüme getiriyor. Hani acıktım ver artık gibisinden. Yani hareketleriyle anlatmaya çalışıyor belli bir süre sonra zaten ama dilinden anlamak gerekiyor biraz da. Peki dostum, sende Hera'yla mı başladı bu hayvan sevgisi? Daha öncesinde de var mıydı? Seni yani hayvanlara karşı böyle tutkulu bir yaşam biçimine iten olay ne? Ya da var mı böyle bir durum? Şöyle abi, ben çocukluğumdan, bebekliğimden beri zaten sokak hayvanlarıyla beraberim. Hayvanlara bu kadar bağlayan olayı sorarsan ben 2015 yılında aldatıldım. Burada herkes yaşamıştır bu olayı. Kız arkadaşım tarafından aldatıldım ve psikolojim gerçekten çok bozuktu. 6-7 ay boyunca evden çıkmadım ben. Sonra bir gün, Hera da vardı o zamanlar, 2 yaşındaydı. Sonra bir gün dedim ki hani artık çıkayım yani. Evet, hayat Allah devam bana bir ediyor. yol göster. Dışarı çıktım. Hera'yı tuvalete gönderdim. Hera yeşilliğe gitti. Geri çağırdım. Normalde o zamana kadar Hera o kadar eğitimli değil. Tuvalet yaptıktan sonra orada oturur bekler. Benim gidip almam gerekiyor. Kendi yanıma gelmez. Hera çıktı geldi, dedim 6 aydır evdeyiz ya, herhalde alıştı bana. Sonrasında evim ara sokakta böyle. Ara sokağa girdim, eve gireceğim. Yaşlı bir adam, elinde büyük siyah çöp poşeti. Elinde bir tane kitap. Evlat kitap okur musun dedi. Ne kitabı dedim. Al oku dedi, yaralarına iyi gelecek bir kitap dedi. Binbir Hadis diye bir kitap. Profesör Doktor İbrahim Canan yazarı. Isparta'da yaşıyorum ben bunu. Bu gerçek bir hikaye mi? Yanlış Gerçek. anlama. Çünkü ruhani Daha kurgu bir durum anlatmadım. gibi. Daha olayın sonuna gelmedim. Abi eve girdim. Şimdi kitabı daha açmadım. Kitabın yazarına baktım. Profesör Doktor İbrahim Canan. Buradan araştırabilirler bu arada. Google'dan baksınlar hayatına. Dedim ki hani adama bakayım. Kimmiş? Yazarı neymiş? Bana kitabı veren adam. Dedim adam Ne kitabı diyorsun? yazmış. Dağıtıyor okunmuyor diye. Ne diyorsun ya? Adam 2008 yılında trafik kazasında ölmüş. Ben bu olayı 2015'te yaşadım. Yemin ediyorum. Ve Hera burada yatıyor. Her zaman omzumda yattığı bir durumu var Hera'nın. Buraya kafayı koyar. Bu sefer burada yatıyor. Dedim ki kitabı açacağım ama elim ayağım titriyor böyle. Bana yol gösterecek. Kitabı açtım. Siz benim yerdeki 4 ayaklı canlılarıma merhamet edin. Ben de size merhamet edeyim yazıyor. Ben ondan sonra Hera ve sokak hayvanlarıyla daha böyle... Onlarla kendime geldim yani. Abi süper. Yani bence bitiriş açısından da mükemmel bir gerçek yaşanmışlık hikayesiydi. Değerli dostlar, Hera kemoterapi sürecinde olduğu için onu da çok fazla yormak istemiyorum. Sen keza ruh halin bu anlamda da seni de çok fazla yormak istemiyorum. Benim de sadece inandığım şey şu. Beni de her zaman internette motive eden bir video vardır. Hayat çünkü hepimiz için hep inişlerle çıkışlarla dolu. Her zaman her şey istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Sürekli zorluklarla uğraşıyoruz. Hep en dibe vurduğum anlarda, böyle en çaresiz, en güçsüz hissettiğim anlarda açıp izlediğim bir videodur bu. Bir park var. Parkın içerisinde videoyu çeken bir anne var. Bir kız çocuğu kaydıran merdivenlerine tırmanıyor ve kayıyor. Tekrar tırmanacakken orada maalesef elleri ve ayakları olmayan bir erkek kardeşi var. O tırmanmaya çalışıyor. Kız çocuğu yardım etmek istiyor ona. Tutup ben çıkartayım diye. Annesi diyor ki hayır lütfen müdahale etme. Çocuk kendisi özveriyle tırmanıyor. En üst kata çıkıyor ve kaydıraktan kayıp annesinin kucağına geldiği andaki o yüzündeki mutluluk ifadesi, yani o zorluğu atlatarak başarma hissinin verdiği ifade beni hep motive etmiştir. Sen de bu zorlu yolculuğu inşallah gülümseyerek tamamlayacaksın dostum benim. Değerli dostlar, bugün Türkiye'nin en fenomen köpeği Hera ile birlikteydik. Onu da daha fazla artık yormak istemiyorum. Ben buraya Halil İbrahim'in sosyal medya bilgilerini YouTube kanalına ekleyeceğim. Sizlerden ricam Hera'nın bu sürecine siz de dahil olursanız tedavi sürecini hep birlikte YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Bana bu geldiğiniz için. fırsatı verdiğin için. Senin sayende Hera'yı da tanımış olduk. Aslında ben TikTok'ta videoları karşıma çıkıyordu. En az 8-10 tane belki de 20 tane videosunu izledim. Değerli dostum Eyüp, gel buradan bir arkadan el sallanızla. Gösteriyoruz Eyüp nerede diyecek. Ben bir hikayem vardı, sen almadın beni. Merhabalar. Ya dur. Papi Malinois TR, onların da sosyal medya hesaplarını buraya ekliyorum. Gerçekten birbirinden kaliteli iş köpekleri hazırlıyorlar ve bildiğim kadarıyla ortak bir projeniz de var değil mi eğitim konusunda? Evet abi. İnşallah Onu da hayırlı buradan olur. duyurmuş olalım abi. Aynen, inşallah güzel işler yapacağınızdan ben adım gibi eminim. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Ersan.